Corda is Misha Sophia, agus inniu beg rud éigin an-spríúil siúla gwyn. Beg neart fuin of agus bríag tastalút, an bhfuil tú réig, Déan Damhsa. Tá ceara céim a bhaineann leis an Damhsa seo. Féic! Céim ibre a hain. Súil eile. Céim ibre a dó. Chuir a láfa le chéile mar seo, agus déan hain, dó, trí, ceathair. Anis déan chuid an gá glúiseach le chéile. Súil eile, hain, dó, trí, ceathair. Céim ibre a trí. Ceart. Deire, céim ibre a ceathair. Chuir a gála taobh dit agus déan swish. Déan hin bhuiin na céim na go léir le chéile anis. Súil eile, hain, dó, trí, ceathair, ceart. Swish. Maithú anis chuir muid na céim na leis an gceol. An bhfuil tú réig. Liom! Go!